Salom. Salom ras mejuah-juah man banta, bage pe selamat hari Minggu. Sikataken bujur man Tuhan i bas pasu-pasuna banci denga kita ngikuti kebaktian i bas minggu si sendah, bage pe man kam senina turang kami si ibadah i bas rumah nari, e la mengurangi sukacita kita, tetap kita erpengendes man Tuhan. Siangkatken sada lagu pujin man Tuhan i bas pagi enda, Hidup Adalah Kesempatan. Ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan ya Tuhan, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti, tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat mengikuti kebaktin secara live streaming i tengah jabunta masing-masing. Salam sehat ras mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungenta, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 27 September 2020, kerna si ertugas i bas wari enda. Si maba liturgi, pertua jenda kita Sembiring, ntah pe Bapa Kristian, si nehken khotbah, Pendeta Seriate Beru Surbakti, i Runggun GBKP Bidayu nari, kata penaruh, Pertua Roberto Ginting, si naruh, Diaken Nurlela Gurusinga, si ngaloken kolekte, Diaken Pinalta Purba ntah pe Bapa Arta, organis, Jonathan Stephen Melias Purba, song leader, Nande Stephen Beru Purba, bage pe Nande Angel Beru Sembiring. Kerna kebaktin minggu si lewat, jumlah si pulung ras persembahen terperpulung, bage pe PJJ, PA kategorial, banci sinehen i bas WA Momo minggu enda. Rikut pe kerna persembahen perpuluhen, sabancina sinehen bas Momo, bage pe man banta perpulungen si langa nehken perpuluhen i bas bulan enda, banci sisehken ku bendahara runggun, ntah pe lewat rekening Runggun Tiban. Rikut pe ras ulih kerja rani si enggo silakoken i bas minggu si enggo lewat, enda pe banci sinehen kerna jumlah ras buena i bas WA GBKP Tiban si malem. Si terakhir, Runggun GBKP Tiban nehken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si berulang tahun i bas minggu tanggal 27 September seh ku 3 Oktober 2020. Dibata si masu-masu geluhndu bage pe jabundu, si barem Momo. Bengket kita ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, mari sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 221, siendeken ayat 1 seh ku peduaken. Kebaktian Minggu notoken serayan si pemena enda ibenai i bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajar Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Masmur 105 ayat 15. Ola suksahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken lias ate ni Tuhanta i bas Kitap Ende-enden 215 ayat 1 seh si peduaken. Perpulungen kundul kam. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahi-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu. Mekatep kami lupa maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatang-tatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku naras, kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemi ka kami. Selaku perpulungenndu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, arah ende-endenta enggo jumpa ras perkuah ate, Kitab Ende-enden 61 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen, mindo kami radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku, ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi.'" Yesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si sehkenNa man banta, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujin, O Tuhan si Erkuah Ate, Kitab Ende-enden 21 ayat 1 ras si peduaken. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si bagin si pemena i bas minggu notoken serayan enda, si tersurat i bas Josua 1, Josua 1 ayat 16 seh 18. Josua 1 ayat 16 seh 18, iogeken kami man banta kerina. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bagi bali ras perpatuhna kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Si pebulat ukurta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. I bas jam enda, o Bapa, reh kami ngataken bujur man baNdu, sebab igejap kami perkuah ateNdu si la pernah erleka i bas kami nari. Ijaga kawali Tuhan kami i bas mbentasi berngi si rebi nai. Enggo ka kami ngataken bujur man baNdu, Bapa, i bas pertoton kami, dingen malem kal ate kami, Tuhan ngayuken pertoton kami dingen ngatanken kami jumpa ras Kam i bas ibadah kami wari enda. Tuhan, gemgemi kami kerina, subuk kami si hadir i tengah-tengah gereja enda bage pe kerina perpulungen kami si erkebaktin i rumah nari. Erkuasa kata Tuhan, segelah banci kami sitatang-tatangen, notoken serayan gelah paguh ia kerina i bas ndalanken sura-sura Tuhan. Bage Bapa, pasu-pasu pe kemahenNdu, sertalah ibahan Kam kemahenNdu, Tuhan si ngerana, gelah ngasup kami ngantusisa Kata Dibata. Terpuji termulia Kam, o Bapa, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan si pepayo Pustaka Si Badianta, bahan renungenta i bas wari Minggu enda, ibuat erpalasken Heber bindu 13, mbenaken ayat 15 seh ku bas ayat si pe-19-ken. Ogeken kami Kata Dibata nina bagenda erpalasken Heber bindu 13 mbenaken ayat 15 seh 19. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahiken dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Terjeng jenda katana, minggu enda kita ngerana soal tanggung jawab perpulungen i bas mendukung pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka jumpa kita i bas minggu notoken serayan. Mejuah-juah kerina ngan perpulungen si i rumah pe. Salam sehat, Dibata njaga kawali kita. Sehat kam, sehat kami, e maka kita ngasup bertindak secara positif, notoken kalak si deba. E maka jaga kesehatenta, kesehatan enda penting, oke? Lanai bo si inget notoken kalak, adi bas daging kulanta pe kote. Walaupun Paulus melala pe, misalna si bandingken ras Paulus, melala pe sakit pinakit i bas daging kulana, duri dalam daging ras melala perbeben, tapi ia tetap ertoto. Subuk man dirina bage pe man perpulungenna, bage kira-kira. Tapi pengarapenta kai? Kita ngenen sada paksa i bas kesempaten enda begitu penting kesehatan, e maka ntah secara ekstrim gia kataken kami ula mekeng, tetap sijaga kesehatan. Bagelah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ise serayan e, siapai ia? Tentuna mis si dat, sebab i bas gerejanta GBKP memang iatur sedemikian, serayan e ise? Pandita pertua diaken. Enggo adi pandita pertua diaken butuh denga kin penampat? Suh butuhna. Tapi enggo tangkuhken benar, mandat ntah pe pendahin e enggo ibereken man bana guna idahikenna, tapi dia membutuhkan dukungan. Dukungan e i bas kai? I bas kai si iarapkenndu, e ka me si iarapken serayan Tuhan. Bukankah jemaat rindu dikunjungi, rindu untuk didoakan, rindu untuk diperhatikan? Meluka ndu lit bedana ras serayan nari. La lit bedana. E maka wari enda kepeken hubungan baik di antara umat dan serayan harus terjalin, si perdiateken, si jadi bahan ogenta. Enca Musa mate iterusken Yosua, iteh Musa kal me, iteh Yosua kal me kalak Israel e tipikalna tetap nge bagi si ipimpin Musa nai. Bicara i bas kesempaten enda pe iakuken si nterem ndai da kam, "Patuh kami man bandu bagi kami patuh man Musa," nina. Adi siselidiki terdauhen kalak enda pe da kam, sekalenda bage nina, piga-piga wari ku lebe enda enggo ka berubah, bage kira-kira. E maka i bas pidato perpisahan misalna pasal 24, gua nina Josua nekankenca, "Adi kam atendu ya, adi aku ras si jabuku, Dibata saja sembah kami." Bage, lang da kam kataken nong, "Ku ja suruhndu kami lawes, ku je kami lawes." Ma bage nina bangsa ndai. "Ku ja suruhndu, ku je kami lawes." Terdauhen katakenna, "Ise si la ngikutken katandu," gua nina. La banci lang mate, da kam seh kal nge tempang, enggo yakinna ia man bana. Tapi kedungenna kelang-kelang nai nina ka Musa ngatakenca, "Lo kuyakin man bandu. Wari enda erpadan. Perpadan e la mungkin kam ngasup ndalankenca," nina i bas pengkeri-kerin Yosua. Bage, maka nina bangsa ndai, "Kami erpadan." Maka nina Musa, "Adi aku ras si Yosua, aku ras si jabungku, Dibata sembah kami, adi kam atendu." Enda umat nai. Tetapi jelas memang awal pelayanan kepemimpinan Yosua, respon dari umat yang ia pimpin sangat ikut mendukung dia. Mate Musa, ia neruskenca, tentuna je da kam kepemimpinan banci denga erugapan dia. E maka adi misalna dari awal pe si nterem e enggo membangkang, banci bayangken uga pemimpin stresna ia, adi kerina membangkang, kerina ngeranai bage. Tetapi erkiteken lit dukungen, paling tidak Yosua mampu menaklukkan bangsa-bangsa lain ketika mereka berperang. Jelas, dukungen i bas umat nari erbahanca ia megegeh. E maka adi siterusken ku bas kai ka si ikataken Heber wari enda, e pe jelas kal icidahkenna bagaimana positifnya ketika jemaat, ketika perpulungen mendukung serayanna. Iturikenna, situhuna enggo berjuang serayan e, pemimpin e guna ngepkep pertendinndu. E maka, aku menarik kuakap katana enda si ncidahken memang sesungguhna labo soal pemimpin ngenca. Suami istri, keluarga tengah-tengah jabu pe adi la saling mendukung, da kam lo kap banci lancar hubungan kekeluargaan, kekerabatan, keharmonisan pun tidak bisa diciptakan. E maka ikatakenna i bas ayat 17 benaken kami, "Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana." Kata perintah ka e, oke. Tole nari kai nina? Ia la erlatih-latih, ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Enda sebab akibat si banci sicidahken, ya. Buka kami setabi, ya. Sebab akibat si icidahken. Apabila tidak ada dukungan, idahiken pe dahin e, la pedah lebe man si ndahiken se, man perpulungen pe e la erguna. E maka wari enda erpalasken kai si ikataken Heber enda penjemba man banta kerina, mejuah-juah perpulungen ni Tuhan si kami yakin kam begitu mengasihi serayan Tuhan. Amin, ya. Kam si rumah coba angkat tanndu, apai kam si tuhu-tuhu keleng kal atendu serayan Tuhan enda? Adi keleng ate me itotoken ari. Adi keleng ate me ipertemani, ma bage? Ma labo kapndu, tapi yakin aku Jumat GBKP lo bage, bagelah. Sebab lit kap bage keleng ateku nina belakang nentah kaina deba, ma bage? Ncelit kami kalak Karo perbage dina, kalak Karo nge, saja di kalak Karo enggo bertobat lanai bo bage. Keleng ate icidahken alu perbahanen uga kita menghargai. Aminna pe kata Heber patuh nina, tentuna jelas kita patuh e lit dasarna. Patuh erkiteken kai? Patuh erkiteken ia serayan Dibata. Maksudna kai? Adi enggo ia serayan Dibata, lanai banci lang seharusna pe serayan e kata Dibata, kebenaran Dibata si pesehna, je kepatuhenndu. Lihat dia sebagai pribadi serayan Dibata. E maka serayan Dibata la banci lang sidahiken e pasti sue ras sura-sura Dibata. Adi koridor si e idalankenna, mehamat dukunglah ia. Patuhndu e icidahken i bas ndalanken kai si mehuli si litken i tengah-tengah gerejanta. Lit kin la patuh nandangi peraturan-peraturan gereja? Lit. Muat bagin i bas pelayanan si apai pe la nggit. Ma bage? I bas muat bagin ndalanken persembahan-persembahan pe ma nggit. Ras si debanna. Ngapul-ngapuli la enggo perhadir, bage kira-kira. PJJ la pernah ikut. PA-PA kategorial makapna meriah. Hadir sekali-sekalin ku sidang runggun, musyawarah sidi jemaat je nelpeki, je nembaki, bage. Lang ia jarang nge reh e, kurang jadan kapna kerina misalna si erdahin e. Pertawana, perciremna, pertedisna, perpanna pe jadi pandangen. Enggo kin melalasa man, bage misalna. Ia, perbajuna pe sedik ras si debanna. Banci jadi bage. Tapi tak kita, e labo jiwa kalak si menghargai pelayan Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, temata wari enda ngatakensa bahwa ada hal yang harus dikerjakan setiap kita, e me sada hal si la nukur, si la nggalar, e me ertoto. Patuh dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Igarisbawahi kami kata tetap. Berarti la hanya sekali kam notoken kami serayan Tuhan. La sanga PJJ ngenca, la sanga kam baba pertoton i bas PA-PA, tidak hanya di sana. Tetapi tetap dingen e pengarapen kami pe, setiap kam berdoa, doakanlah kami. Sebab adi bage, Kesah Si Badia pe pengasup kami lako tetap gara kiniteken enda melayani. Kedungenna kai Heber ngatakensa, adi meriah akap kami serayan ngelai ndahiken dahin e, eng maka erguna man bandu. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan, bujur kal sikataken wari enda lit kesempaten man banta kerina lako ipersingeti, maka kam pe harus ertoto kerna kami. Tujunna kai? Gelah dahin si dahiken kita e maksimal kal terdahiken. Sabap jauh lebih banyak energi positif yang akan menghasilkan kebaikan daripada percakapan-percakapan negatif. Adi mandangi kita lalap, kemampuan seseorang pun banci jadi terbenam, erkiteken lanai ia percaya diri. Tapi adi radu ras kita mendukung, lebih asa kengasupen e ipala-palaina, jenari Dibata engkuasai ia si erbahansa tuhu-tuhu ia jadi paguh. Jelas, melakukan hal positif jauh lebih banyak baiknya daripada mandangi janah erbahansa la tenang ukur kalak si megi-megi. Jelas kataken kami ndai labo hanya soal i bas gereja pe, tengah jabu pe bage. Penutup khotbah enda banci sibandingken, uga adi sekalak Mamre lalap kutkutina Moriana. Tasakkenca gulen buatna sada-sada, la ntabuh pe, guang bagenda pagi lo nai tutus tenar dakan e. Adi setiap kai pe si lakokenna ianggap buruk, pasti orang tidak akan menjadi pribadinya yang mengeluarkan yang terbaik pada dia. Enggo me enggo salah kam kari, enggo me enggo salah kam kari. Gelgel pe kapndu tengah-tengah jabu orang tua si Moria labo kapndu erdakan me bage, jarang erdakan erkiteken kesibuken, ensar jabu benakenna menda erlajar erdakan. Bage kenca ia erlajar tasakkenca pandangi, e mis nge ciut enggo me ngadi saja nukurna si bungkus, bage kira-kira. Tidak akan lebih baik hasilnya adi jelma ibuen ipedarat kekurangenna daripada kebaikanna. Nindu kami kerina serayan Tuhan, ate kami ngatakensa, kerina kami enda butuh dukungan dari teman hidup, suami, istri, nora-nora ras anak-anak. Kam terdekat dengan kami. Sudah pasti kami berharap banyaklah berdoa untuk kami. Mungkin banci melala kekecewaanndu i tengah-tengah pelayanenta, tapi ning kami ngatakensa, mari terus bersama dengan kami melayani sampai titik darah penghabisan merdeka. Siarapken bage terus i bas kegeluhenta. Perpulungen pe, ayo dukung serayan, ertoto. I bas keputusan-keputusan tengah-tengah runggun, sisepakati, mari kita kerjakan sama-sama. Jelas kekuatan kerina si erdahin Tuhan, itu adalah kekuatan yang datangnya dari Tuhan. Yang didapat melalui apa? Melalui doa. Man banta serayan Tuhan, keleng kal ate Dibata kita. E maka ntah kai gia kita jumpa i bas perdalanan kegeluhenta, kita percaya roh kita akan tetap menyala-nyala untuk melayani Tuhan dan tidak pernah mendengar kata mundur. Kita lihat kasih sayang Dibata man banta si sangat luar biasa, si iturikenNa man banta erpalasken invocatio. Bukankah Allah begitu berpihak kepada anak-anak-Nya, kepada hamba-hamba-Nya? IkatakenNa man banta, "Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu." Demikian Allah begitu mendukung kita, karena Dia yang memilih kita. Kita dipilih bukan dari kebenaran. Konsep yang kita angkat dalam liturgi diperlihatkan bagaimana Jesaya terlebih dahulu ditahirkan. Jelas, enda me kita serayan Tuhan, bukan karena dari kebenaran sejati hidup kita, tapi karena Allah yang pilih dan Ia tahirkan. Bara api sumber penyucian. E maka enggo kita jadi tinepa si mbaru, enggo ngasup kita mbegi kata Tuhan. E maka bicara melala pe tantangen, kita percaya pemilihan Tuhan atas hidup kita tidak akan sia-sia. E maka kai pe si jumpai kita, tetap Dibata jadi kekuatan man banta, paur i bas kegeluhenta, Ia pengasup kita. Dan perpulungen ni Tuhan, teruslah berdoa untuk kami. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si begiken kami, pepanken kataNdu Tuhan, pengasup kami ndalankenca, sampati kerina perpulungen gelah tetap ertoto kerna kami serayan Tuhan. Janah kami pe serayan Tuhan, inget kami maka Dibata enggo milih kami, maka tetap kami semangat i bas melayani. Tersuan dage Tuhan kataNdu i bas pusuh kami, erkiteken Kristus Yesus, ipenangkih kami pertoton kami enda man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras ngakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, kam kundul mulihken. Turang ras senina. Senina, sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat erpalasken Keluaren 25 ayat 2 nina, "Bahanlah persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur si ersuruh." Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 396. Siendeken kari ayat 1, Sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton syafaatta. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab Dibata ulu kerina si mehuli, sebab Dibata si mada gereja, tetap njayam kegeluhen perpulungen ras serayan kerinana. Bapa, i bas wari enda, bujur kataken kami tole man baNdu, Bapa, i bas kataNdu si mpersingeti kami, uga belinna ulih adi perpulungen notoken kerna serayan. Tek kal kami, Bapa, i bas pertoton perpulungen, erbahansa kami serayan pe tetap semangat guna ngelumbaken Berita Si Meriah. Bapa, pasu-pasu gerejaNdu, secara khusus gerejaNdu GBKP, i tengah-tengah runggun tiban enda. Kerina serayan Tuhan, pandita kami, pertua, diaken ras nora-nora rikut ras anak-anak. Tuhan nambahi gegehna, lako tetap semangat i bas ndahiken dahin pelayanen, jenari dukungen i bas perpulungen pe, kami percaya akan senantiasa diarahkan di dalam doa kepada seluruh hamba-hamba Tuhan. E maka kerna perpulungen Tuhan pe iarapken kami, mejuah-juah ia erkiteken Kam, sehat-sehat pertendin ras kiniteken. Gelah alu bage Bapa, kerina ia pe banci muat bagin i bas ndahiken dahin i tengah-tengah gereja secara khusus ertoto kerna serayanNdu. Bapa si ni Surga, kerina kai si enggo begiken kami i bas momo wari enda Tuhan masu-masusa. Janah Tuhan erbahansa pe, ersemangatna kami lako tetap ndahiken dahin pelayanen, pulung kami i bas jabu kami, tandana kami tetap ersekutu ras Dibata. Janah Tuhan, la ngkurangi keriahen kami, aminna pe perpulungen jabu-jabu bage pe PA-PA ras kebaktian Minggu tetap ilaksanaken kami secara virtual. Kami percaya Allah pun hadir di sana. E maka kerina program gerejaNdu pasu-pasu Tuhan. Bapa si ni Surga, pelayanan-pelayanan gerejaNdu sada minggu enda Tuhan memperlengkapi kerina si erdahin, kerina peralatan si ipake pe guna mendukung pelayanan secara virtual enda, Tuhan pebadiakensa, janah kerina banci ipakeken guna hormat kemulian man Dibata saja, janah nambahi kemalemen ate man kerina perpulungenndu. Bujur Bapa si ni Surga, persembahen si enggo pepulung kami pe aloken Tuhan, gelah persembahen enda pe erguna i bas pebelangken beritandu si meriah. Kerina ngawan perpulungenndu, Bapa, si muat bagin i bas minggu si lepas, dalanken kerja rani, Tuhan masu-masu, kerina si enggo muat bagin e pe, Tuhan cukupken keperlunna, bahkan bertambah-tambah, Tuhan beri berkat. Si enggo nehken pengataken bujur ras si debanna pe, Tuhan ersemulih man bana. Bapa si ni Surga, enda me pertoton kami, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu. Pengarapen kami, Bapa, tetap Kam masu-masu kami, erguna kami man sekelewet kami. Gelah alu bage, Bapa, banyak hal yang boleh kami saksikan tentang Kristus Tuhan kami. Bapa si ni Surga, tole teringet kami kerna kondisi kesehatan kami kerinana. Tetap tutup bungkus kami alu darehNdu si badia, Bapa. Padauh kami bas kerina sakit pinakit. Secara khusus untuk COVID-19, di dalam nama Yesus, biarlah Tuhan banci jumpa tambar, penanganan tepat, maka lanai lit kebiaren. Gelah alu bage, Bapa, bagi biasana, bagi arusna, terdalanken kami aktivitas kami kerina. Terpuji me Kam, Bapa, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Endesken kami diri kami, jaga kawali kami, Bapa, adi sirang pe kami kentisik nari, keleng ate Tuhan jadi andalen kami. Terpuji termulia Kam, erkiteken Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Alu mehamat perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kerinana kita tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata si pepayo baginta. Dibata enggo milih dingen ndilo kita, ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu, dingen ertanggung jabab ndahiken dahin si enggo iberekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayan i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana ndahiken dahinNdu, jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 297. Si endeken ayat 1 dingen peduaken. Man bandu Raja Gereja isehken kami bujur. Kam kap si jayamsa geluh perpulungenndu. Gereja, isehken kami bujur. Bagi si enggo niajari Tuhan Yesus ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sabap Ia kap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, gelah kam megegeh ndahikenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.